eens. Zitten. Mooi zitten. Goed zo. En blaffen. Goed zo. Liggen. Goed zo. Rollen. Rollen. Goed zo. Rondje. Goed zo. Zit. High five. High five. Yes. Zitten. Liggen. Goed zo. Rollen. Rollen. Beter. Goed zo. Zit. Klopt je? Goed. Blaffen. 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 Goed zo. Nou, nog één keertje. Eén keertje. Kijk eens. Draaien. Goed zo. Kijk eens. Goed zo. Liggen. Goed zo. En dan rollen. Goed zo. Kijk dan toch.